Mini pickup, mini SUV. 2-3 tours, après ça, on va. Quand on met les arbitres face à lui, les drapeaux en l'air, on va être prêt à décoller. Un autre tour. Non, mais pas. On est prêt! Démolition, let's go! Ah oui, on veut que ça démolisse. 77, Francis Rémillard de Saint-Louis-de-Gonzague, alignement Faubert, Qualitec, 84, Olivier Foy de Saint-Constant, Suzer, GM, Boyer, 140, Joe Stock de Saint-Andrews-Ouest, 260, James Laplante de Châteauguay, VR Mailloux, 313, Francis Vinette de Sainte-Martine, Guillermo des Vinette, 86, Sylvain Couturier avec son Cherokee. Let's go, on va les choses, certains amis. Ah ouais, on continue. Il y a de la place. 86, Sylvain Couturier, Cherokee, Argent 313, Francis Vinette de Sainte-Martine, déneigement des Minettes, 260, James Laplante de Châteauguay, VR Mailloux, 140, Joe Stock de Saint-Andrews-Ouest, 84, Olivier Foy de Saint-Constant, Suzer, GM, Boyer, 77, Francis Rémillard, Saint-Louis-de-Gonzague, alignement Faubert, Qualitec, 70, Julien Lemieux, Saint-Chrysostome, imprimerie AMG, mais je pense qu'il est pas là, notre ami Julien. On va une prochaine. Donc, let's go, les gars, on veut que ça démolisse. Ah ouais, on veut voir si c'est du solide, de chose de mini pick-up, commandité par Stéphane Billette, député. Ça marche tout encore, ça se passe. Let's go, on a de la place. Ah ouais, on tasse ça dans le coin, on ramasse ça, on tape ça là, yes sir, ça donne un grand coup de 77, Francis Rémillard. Check les places. On prend un break. Notre course de mini pick-up. Continuez, je pense qu'on va doubler se faire disqualifier. Je pense qu'il y a un tank à gaz ou quelque chose comme ça. Tank à gaz qui coule, c'est malheureux. Francis Vinette de Sainte-Martine. Déneigement des Vinettes. C'est de haut plat, il faut qu'il arrive rien. Lance-cause pour les billets moitié-moitié. On devrait faire la tirage à l'entour de 8h15, 8h30. Fait que s'il y en a qui en veulent, lance-cause. En profiter pour remercier tous nos commanditaires qui sont là à chaque année. Merci pour tout. Oh, on a un autre qui abandonne, qui laisse son pick-up 140. Sorry that I can't edit out these pauses. I'm working on some editing software and a better camera, folks. Merci. De tous nos commanditaires, Chevalier de Colomb 3584, qui est là avec les familles Bourdon. On est prêts? 3, 2, 1, démolition! Let's go! Ah oui, on veut que ça frappe. On prend la télé, on lui donne la claque. Francis Rémillard, Saint-Louis-de-Gonzague. Enlignement Faubert. On en prend une coupe pour un livreur en tabarnak lundi matin. Qualitec. 84, Olivier Foy de Saint-Constant avec la Suzer, GM Boyer. 260, James Laplante de Châteauguay. VR Mailloux. 86, Sylvain Couturier, Cherokee. Let's go! On va, il y a encore de la place. On veut que ça cogne. On a 313 et puis là, on a deux vignettes. Avec le déménagement des vignettes. On a au school, malheureusement. Oh, petite maison. Ah ouais, 117 de la place. Ah ouais, fait ça. VR Laplante, VR Mailloux. On dit par James Laplante. N'oubliez pas, il fait beau, il fait chaud. Et tous ceux qui ont soif, on a des belles demoiselles.
shot de Budweiser. Allez les encourager. On est prêts, la bonne bière froide avec notre bande de réfrigérés, fournie par Pierre Bergevin et fils, la glace de M. Barbeau. Ils nous ont fourni ça, donc vous avez de la bière froide, c'est grâce à eux. Merci encore à nos pompiers qui nous donnent ce coup de main-là, les arbitres. Nos infirmières qui sont là, merci à ces demoiselles. Très appréciées. J'avais un malaise d'aller voir au camion de pompiers, c'est là qu'ils sont. Ah oui, gars! On en va encore, donne-en plus, donne-en plus! 260, James Laplante avec VR Maillot. 84, Olivier Foy de Saint-Constant, sous 2 GM Boyer. 77, Francis Rémillard de Saint-Louis-de-Gonzague avec alignement Faubert. Calitech, 86, Sylvain Couturier. Alors encore 4, qui roule, let's go, on lance pas ça. Mais juste la console de l'heure. 77, il y a de la place, ça va frapper. Merci aussi au gars Olivier Goyette qui nous a fourni son beau Polaris, un petit bulle pour le Charlie Stock. On a un autre aussi qui est sur le terrain. Je sais pas c'est qui nous a passé. Merci à Claude Migra avec son loader qui vient nous enlever les autos. Merci à Donald Pelletier avec les beaux tracteurs dont on est capable de vider la piste si vite, c'est grâce à tout ça. Let's go les gars, là, un mini pick-up, on veut que ça frappe, on est capable, on en veut plus. 260, James Laplante de Châteauguay avec VR Maillot. 37, Francis Rémillard, Saint-Louis-de-Gonzague. 86. Sylvain Couturier, ça marche encore, ouais, encore de la place. Ah ouais. Ceux qui ont faim, il y a des kiosques un peu partout sur le long de la salle, les grillades de poudrette, les dodos, grillades de dodo, tout le monde est là pour aller les encourager. Il y a plein d'autres kiosques, la crème glacée, des limonades. Il y a des bijoux à l'intérieur, donc il y a du monde, mais pour tous les goûts. I hope that Kia Ah beats ouais, Frank. ça frappe, on pointe d'un bord à l'autre, on lui donne la claque. That black one, the 77, that's a 2001 Jeep Grand Cherokee. And that blue one is actually a 2001 Kia Sportage, and that's a pre-ran. Second championship run. I can't believe how well that thing's holding up. And honestly, it looked built pretty quickly, yeah. Ah oui, bien. Ah ouais, là, il y a de la place. Sylvain Couturier avec son Cherokee, il pense à... Il essaie de sortir son trou, il est temps que ça sorte. Fait que ça qu'on est mieux rentré, mais là, ça faut que ça sorte du trou, ça marche plus. Sylvain va relancer un bon écho, 77, Francis Rémillard. 260, James Laplante de Châteauguay avec VR Maillot. Ah ouais, ça donne un long, let's go les gars, on veut que ça frappe. Et les gars, ça roule tout seul. Ah ouais, ça va donner un grand coup, ça veut dire. Ah ouais, on en veut plus. On en veut plus, let's go, chacun va de bord. On en veut-tu? Ouais! Encore! On en veut encore? Ah ouais, non, 77, Francis Rémillard de Saint-Louis-de-Gonzague. Alignement Faubert, Calitech. 260, je pense à donner un grand coup, James Laplante de Châteauguay avec les VR Maillot. Elle tombe à deuxième vitesse, elle va faire là. La place Francis Rémillard de Saint-Louis-de-Gonzague. Alignement Faubert. Et Calitech, c'est commanditaire, le Supreme Team. James Laplante, ça va plus son affaire. Ah ouais, on tourne en Silence is rond. deafening. Ah ben encore, ouais donc Francis, la barouette. Il y a de la place, ah ouais donc. Achève bien ta barouette. Non, je pense que ça marche plus pour James Laplante. Ah ouais, un site pour démolir, let's go! Ici, on est loin. Ah ouais, là, quel tour, ça fait de la place. En voulez-vous?
En voulez-vous? Allez donc, Francis! Just stalled. Je pense que Watch the Kia start up. on va avoir notre dos gagnant. Oh, I don't know. 2 minutes is getting there. Une belle course en tabarouette, course commanditée par notre député Stéphane Billette, notre course numéro 8. On s'en vient après ça avec notre course numéro 9, un 8 cylindres stock, commandité par les pièces d'auto Gérald Dagenet. 8 cylindres stock. On a des bons courseurs là-dedans, des courseurs d'expérience. Fait qu'on attend notre call pour les gagnants. Fait que, une disqualification, pas trop longtemps que ça n'a pas gagné. Donc, on va avoir notre gagnant. Une bonne main. Francis Rémillard. Be sure to like and subscribe.